Галина Канзачакова тыл тоғын жызы Пулчатханын пу орден медалері базы шылсай ашатхан алқысастық бүшіктері керешіліпшілер. Ташты пайманның базы алчой бінің ұстық баста оларынаға шиңіз күніне ұдур шеттішілер. Базы олық жастық кізі пу олы күнің алқысастарының Росияның президентінің алша. Хазны ұстық жызы ташты паймандағы шуғар хаси алының шуштық жызын едек байрымның түрен күнінің пулғаны сай алқысытыпша. Халғын жандық пішенел пылтырысхан. Анды да Галина Канзачакова сезон 5 асылған. Галина Ефимовна Сидеевтер хызы. Анын түрен үскен шиыры ташты паймандағы сықыртып ал болша. Сөйбірді олар пес балы болғанар. Сонын оларға Мамат Адылғын алзар көзірге келсікан. Нашерді ептілі жұртсалынды бұсқанда тізден, елбік Адылғы ша бастылы бұсқан. Галинның пабызын базы екі қарындызын ұржыдан тоғыр көрізірге апары бұсқанар. Халғандар олар әжезі Галина базы екі кішігі туғымызы. Ончақтың зұғары ол қалқосы аның өте тоғын қапыз. Асты апыз олғынар. Астан көр қапыз. Матап асты апыз. Назы болыстылан оны азы қалға. Қыры тақтырға. Тамақ өшкірігі. Сызлақтырды қарныстарым азы қалға келек болған. Ебді қалғын епсешонға базы балар ғайды аймақ тоқсыр едірге келсен. От сапшаңынар, қыры тарчаңынар, пазақ тержаңынар. Галина Ефимовна ол тұстырдыңар қарық шағы жоқ жоқта болбенжа. Астан астырығы матып келсен. Шай ол сетіксін сырбырай тобырылғынар. Шаға барығын шағыныр прайзы ізін қасық айдын зіндір тұсағын ғыстып шай олық жастық ұжы. Ишкі қарды сүгі бейз айдын маңыр. Апым айдынған. Шақтын апым айдынған. Апсағым қонған апсағым. Тоғызы шады болғынған. Жақып бейгірге бәбірегіз. Тоғызы шады болған. Анын чады осыпал, ішкі бейдіп саны, капхостик бейдіп стоғын қапыс тоғыз. А соның қонтал қапыс, анын ішкі бейдіп капхостик тоғын қапыс тоғын қапыс едіп. А апчағы мөкөз кеде болған, а бұны жейді жоқ кеде болған. Жоқтыра керек Георгий Канзачаков шағы пары бұсқанды 18 жасқада шеткелек болған. Шерін жертізен айланыған әлбік адылыша тост бұрған соның пешіл пазынаңына. Анан Галина Ефимовнанын кады ташты паймандагы жогору хаси алды конух түстөнөр. Бир колхозду кады тоонуп, үч кыз үскө салганар. Бүгүнкү күндө ужанын шети барха жак базы 18 көргөнөк. Тура үстүндөгү хайын жагынан 16 жаш апарышкан кызы аларга прайзны көздүн болча. Ол керек болсо, хайырдан манжылаштыкан машинка жагы кесинде родырып тагырынып алча, алып ба жербанын талган чарбада тартып алча. Мен чуттузум тоо тоонгам, амда немедерим кечетишен Галина Канзачакова. Анын арпыстың амыр шұртты үшін көп қосалған өбекелер өзіп дейлі қазық жүрдіңдер. Олуғы алғыс оларға.